Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is the Rohingya news brought to you by Arvision. Ji, zati báiyain, onorár hañsé ekkán Arvisionor hóbor foóñsai diya giyé. Kiyá hoilé, taráttu Arvision hoóde íba Rohingyar uggúa bicí dhoóñr bor matá de, faiyor matá de tálla Arvisionor hóborgán onorár hañsé foóñsai de, onorá bana laik dibállai, duniyair mazé hodún endila zaga asé, duniyabi zaga, héçe foijjonto foóñse goi fán. Tóile kiyá hoilé, héçe hodún taráttu cis asé de añáráttu nái. Taráttu zibá cenel buli hoói, Rohingyar matá buli hoóiyoré duniyai egoner, híba añáráttu nái de, étalla buliyóre diya giyé de. Aññí Asmi. Gelda hailla Kiyáñgbongor hámolat duzon manúic añzi giyói. Aijja nuwa gorí hámla solar Palifrangot. Gelda hailla Idor din Mongdor uttore Kiyáñgbongot Mog, fulis adde militari ókkole hámla gorí 20 zon lóti manúic añzai felail. Zintu 18 zon foijjonto manúic házinna zohóm tohóm loi wafes farat aiccé. Ar dui zonoré ehón foijjonto tuwai faa no zar. Hítara óiye de Masáilla farar Abu Salam bin Abdul Majid, 50 bosór, ar Bottoilla farar Abu Siddik bin Keramot Ali, 65 bosór. Kessú maincé murár bútore louwe souwe maincór kúñcat de dórfonanir sók loi ekkán zaga lot faiyé. Híyar baade Mog ókkole hala felastik berai ki hudún nizar de yó deikké. Ziyánottu maincé hítara dunízonor akéri anjamor babote andacá gorér. Aijja yó Cílhali adde Kiyáñgbongor mazé Palifrangot Mog, BGP adde militari ókkol góli gelda hailla Bottoilla farat goijjíl de héndilla tamacá cúru goijjé. Kessú manúic ókkol biínna Cílhalir uzu dái goi faijjé, lékin ar hotún baade guñça fara gíri felai cápa maranor zoriya gelda haillar dóil manúic ókkol beggúlunore kedai ekkán zagat ouzai felaiyé. Ar ek dhákottu farar mazé Mog gólai di guñça farare lutmat gorí felaiyé. Gór girá, mosjid, moktob borbad gorí felai manúic ókkolore dorbodor gorí felaiyé. Manúic ókkolor dadait taallukat házonor zoriya akéri hoyek góntar hálot zanon muckil ói giyé goi. Militari ókkole toziya di cóhid gorí felaiyé Baggúnar 33 bosóijja háfez Umor Sadekore. Mongdor doine Baggúnar Fosím farar Moulovi Nozir Ahmodor fua háfez Umor Sadek 33 bosórore militari adde BGP ókkole toziya di aijja biínna Mongdor hospitalot mari felaiyé. Zibáre gelda hailla Idor nomaz fori baade Asimbit fulis adde militari ókkol ai dóri felai maitte maitte raitor bútore cóhid gorí felaiyé. Mootor baade saibólla mouka óiye de hítara híbar gaat mazé súri adde mairor nicán ókkol loi bóraiyá deikké. Híbare bicí maincóre saité yó no de, ar laccúare górwalar hañsé yó wafes gorí no di, militari gard loi dofon gorá felaiyé buli thoónottu hoiyé. Ar híbar bouwóttu híba anguddár biyaram loi moijjé buli hoi bolazuri dostokot loiyé de yó zana giyé. Híbare kiyólla dóijje ar kiyólla maijjé híyan honíkkattu zana nái. Bormar nebiye guli mari mari felaiyé Cílhalir Ruáingga ekzon, arekzonoré dóri gunári loiyé 10 lak thiañ. Aijja biínna 10 baze Cílhalir duizon manúic Nafdoriyat mas saádde héçe Bormar nebiye guli mari ekzonoré mari felai, arekzonoré dóri 10 lak thiañ gunári loi eri diyé. Cóhid óiye de híba Mustak Ahmod bin Kalamiya, 38 bosór, ar thiañ gunári loiyé de híba Abu Soid bin Racid de híyan farattu zanaiyé. Mootor bicánot faijja thíyare lagai der Kuñírhalir Nurusalame. Gelda hailla biínna 5 baze Kuñírhalir Nurusalamore ozana manúic ódune hámla gorónor zoriya híbare hospitalot tula foijjé. Góre góre hoijjattu maramari óiye de buli farattu zanaiyé. Lékin híbar zohóm ókkol loi hospitalor mootor bicánot górgua hoijjat guñça faijjare bazai faijja ókkolor hélaf hókumotor hañsé lagai dedde bidiyo faa giyé. 5 နာရီခွဲမှာ ဗလီကစောင့်လာဆိုအချိန်မှာ ဟော လီတက်တဲ့အချိန်မှာ ဗလီတက်တဲ့အချိန်မှာ ပလီမှာတက်တာပေါ့။ ဓားနဲ့ခုတ်တာလား။ မဟုတ်ဘူး၊ ဓားရှည်နဲ့။ ဓားရှည်နဲ့ထိုးတာ။ ထိုးတာ။ ဘယ်နှစ်ချက်ဝင်သွားလဲ။ ကျွန်တော်တို့ နှစ်ချက်ပဲဝင်တယ်မလား။ သူရိုက်တာလည်း ငါးချက်ရိုက်တယ်ဆိုရင် ဒီဘက် ဒီဘက် ပြေးလို့ သူမနိုင်တာ။ သူတို့မှာ ဘယ်နှစ်ယောက်လဲ။ သူတို့မှာ လူအများကြီး 25 ယောက်ကျော်ကျော်ရှိတယ်။ 25 ယောက်။ အဲ့ဒီလေးယောက်ကပဲလား။ အခုလေးယောက်ကပါ။ အခုလေးယောက်က။ ကျွန်တော်တို့ ပလီမှာဝင်တာ ခုနစ်ယောက် ရှစ်ယောက်ပဲဝင်တယ်။ Tiyo wanda Ali Waga daya bare Ibrahim apena ma busan. Kunu wanda de tutur mala. Kena ne ko de tualo tutur ma ya busan. Eri, eri lure o, mezi da o akon. Tibar akon, tibar akon, tibar akon. Au yo. Kena tana so ya da sila. Kunu babar habar u, ga se, u, se unu daya sila ta, ti ga se ne le ya ma. Hobar, hobar. Senore kisa, dusu koba. E kisa senore biyolo senore atte tebo, sabi senore lo daha, koto mata kote bo duare. E senore le ya remuna, teka bomuta yane senore tene bibito koyola, tuwan lo asina, senore kun sele ja. Gon songba, gon songba. Molobi no na gon songsi, molobi no ma tene babare, ogon tene, ogon tene. Molobi no, meno, ino tai simla, tuma u, tene tala pare o, asi. O molobi solin tala pare. Dini neme taibula ara sera sena kum selo, sena taile mare, sena taibula ja. Dini ku bima sena neme, leya neme taibula ara tu. Luan ne sum ami aji besi de sena ro ma choni rakun. E jan lo sena tel, neme tel me sena taibula ja. Iko PDP na? Mo ba kuru aga ba. Kuru aga, bimal tika mi yai da, sena kuru aga luto yai da. Esa waga lara mo. Sano leya ma to, leya ma nire. Sodin seno babare. Babare, babare. Sodin seno babi dama tu lumoti, lumoti lama sodin seno ya bila dale. Luti ma so ya ma mo. Adi bika. Ya sinde seno re mo sira. Mo sira lu ami aji bise, o sikan bi ma na yo para. Babare. Aicán be luan ne sun ngase so so sire sene mene ale mure ta ma ton se ngaya, ton se soyo sine te bile da. Dini neme time sare sene ro, remo te sa sila sura sene ro, te bile pe amara mala. Tu ko jene te ke remo ko te ta re ke bile da. E neme time me sene te bile da. E jene sene te ka bujine pe ta ra sira he. Sene ro takare wan bile te tin te bile ase hilo da. Sene ko ye ni ko silo te le maya. Poli ma bete da, poli ma bete da. Ziyánor notizat aijja Kuñirhali